Monga ambiri tikudziwa, nkhani yodikira zotsatira za chisankho ndi yomwe ndithu ili mkamwamkamwa almost kwa Amalawi ndithu ambiri. Komano ngakhale zili chomwechi, ambiri akudzudzula ndithu a running mate a chipani cha Malawi Congress Party, amenewatu ndi a Vitumbiko Mumba, maka ponena kuti amenewa Vitumbiko Mumba akuchita zinthu mwaphuma kwambiri. Ndiye mafunso amene akumabwera ndiona kuti ndi chani chimene ndithu a Vitumbiko Mumba akuchita mwaphuma, komanso ena ndani amene ndithu akudzudzula amenewa a Vitumbiko Mumba? Monga tafotokozera kale kuti nkhani yokhuza ndi zotsatira za chisankho, maka kudikirira kumeneko, kukuoneka ndithu kuti ndi kumene kuli mkamwamkamwa kwa anthu ndithu Amalawi. Ndipo potenga ndi mmene andale akuchitira, makamaka ndithu amenewa a Vitumbiko Mumba, amene tikuti ndi a running mate a chipani chimene cha Malawi Congress Party, amenewa ndithu ambiri akuwanena zonena kuti akuchita zinthu mwaphuma kwambiri, maka nkhani yokhuza ndi zotsatira za chisankho chimenechi. Mpakana ndithu akatswiri pa ndale ayankhulapo, maka ndithu kuwapempha a Vitumbiko Mumba kuti amayenera kudekha kwambiri. Amenewatu ndi a Thomas Chirwa. Achirwa ndithu anapempha a Mumba kuti adekhe kaye, adikire maka bungwe la Malawi Electoral Commission kuti ndithu liyendetse dongosolo lake lonse mmene limayendera pa nkhani yokhuza ndi chisankho. Kumapeto kwake, ngati pali zovuta, ndekuti adikire bungwe limeneli, monga amene akumafotokozera wapampando wa bungwe limeneli la Malawi Electoral Commission, a Annabel Mtalimanja. Komanso katswiri amene wapempha ndithu a Mumba kuti aleke mchitidwe umene akuchita, maka ndithu pomapanga generate komanso ndithu kufalitsa nkhani zimene akuti cholinga chake nchongofuna ndithu kusokoneza anthu. Ndimene ndithu akufotokozera amenewa Achirwa. Nde Achirwawa anapitirizanso maka kunena zona kuti ndi mmene nyengo yafikira pakali panopa, chimene chimafunika ndithu kuti a Mumba achite ndeti ndikuwapempha osatira a chipani chimene cha Malawi Congress Party kuti ndithu akhale odekha kudikira zotsatira za chisankho zimenezo. Kumapeto kwake azaone zoti abungwe limene la MEC abwera ndi zotani. Komanso ndithu amenewa a Mumba akuyenera ndithu kulimbikitsa mtendere, maka ndithu pakati pa osatira a chipani chimene cha Malawi Congress Party. Ndiye tikukhulupirira kuti ambiri tikutsatira bwino maka ndithu zimene akuchita amenewa a Vitumbiko Mumba, chifukwa masiku angapo apitawo iwo ndithu analemba pa tsamba la mchezo la Facebook pamene ndithu amadzudzula maka ndi a chipani cha DPP, ngakhale potengera pa post imeneyo sanapange specify, koma anangonena zona kuti a chipani china amene ndithu akuona zimene akuona ngati zimene ankachita zaka zam'mbuyomu, maka pa nthawi yokhuza ndi chisankho, kuti azichitanso chaka chino. Tili ndi umboni kuti apeza ndithu akuti mafomu oti kumene koko amapanga manipulate ma figures. Ndiye kumeneko ndithu kunali kumangochi. Kusatira pamenepo, tinaona ndithu kuti a chipani chimene cha MCP, amenewa a Vitumbiko Mumba ndi gulu lawo, ndikuti kunali achina Richard Chimwendo Banda, amenetu ndi mlembi wamkulu wa chipani chimene cha Malawi Congress Party, tinaona ndithu kuti kunali a Jesse Kabwira, a Sam Kawale ndi kagulu ndithu ka akuluakulu aku chipani chimene cha MCP, anayitanisa ndithu mkumano wa atolankhani kumene kunali ku ofesi ya chipani chimenechi, ku headquarters kumeneko ku Lilongwe. Ndiye kumeneko amakamba nkhani yokhuzana ndi akuti ndithu kuberedwa kwa chisankho, kumene akuona zoti ena ake akupanga ndithu manipulate, omwe potengera ndi mmene amayankhulira amenewa akuona ndithu kuti ndi a chipani chimene cha Democratic Progressive Party. Ndiye tikukhulupirira kuti tinatsatira bwino kuti iwo ndithu ankapempha kuti kukhale audit ichitike ndithu ku system imeneyi ya Smartmatic, zomwe ndithu ena anakhala kuwazuzula kuti zinthu zimenezi mbuyo a zipani zotsutsa ankapempha ndithu kuti kubungwe limeneli kuchitike ndithu audit, komano iwo anali patsogolo kuphatikiza ndi bungwe limeneli la MEC kuti sakuyenera ndithu kupangidwa audit, system imene simayenera kupangidwa audit. Ndipo potsatira ndi mmene anafotokozera panepo, zinaonetsa ndithu kuti a chipani chimene cha Malawi Congress Party akumaoneka ndithu kuti akuchita zinthu mobalika, mosatsatira ndithu malamulo, maka potenga ndithu kuti ngati azipani kaya andale ali ndi dandaulo, amayenera ndithu kukapereka dandaulo limeneli ku bungwe limeneli la Malawi Electoral Commission. Akaonekera za dandaulo limenelo, amabwera ndithu ndi mayankho pa nkhani yokhuza ndi madandaulo ndithu amene aperekedwa. Kuchoka pamenepo, tinaonanso ndithu kuti a Vitumbiko Mumba analemba pa tsamba lawo la mchezo pamene amazafotokozanso kunena zonena kuti a Times Ali ndithu mbali yawo, akugwirizana maka ndi zimene akuyankhula a Vitumbiko Mumba, maka nkhani yokhuzana ndi amadandaulo amene ndithu amapereka amene a Vitumbiko Mumba okhuzana ndi zotsatira zachisankho. Atayamba kuzuzulidwa amene a Vitumbiko Mumba, tinaona ndithu kuti anazayidelete post imene analembayo. Ndipo potsatira zinthu ngati zimenezi ndi zimene ndithu zikupangisa anthu kuti azizuzula a Vitumbiko Mumba kuti ndi chifukwa chani kuti akuchita zinthu mwaphuma. Ena akumazabwera kumanena zonoti kapena mwina anachita zinthu zina zake zoyipisisa kwambiri pa nthawi imene ndithu amagwira ntchito ngati nduna, nde mwina ndithu ali ndi mantha kunena kuti ngati boma lingasinthe, kodi chimene chingazawachitikire ndi chani? Ndi chifukwa ndithu ndi katimu kawo akumayesesa kupanga izi, kupanga izi, mwina kupusha bungwe limene la Malawi Electoral Commission kuti ichite zinthu mokomera ndithu mbali yawo. Koma potengera ndi mmene zotsatira zachisankho zimene zikuyendera, a chipani cha Democratic Progressive Party mosogozera ndi a Arthur Peter Mutharika ndi amene ndithu akuoneka kuti akusogola. Ngati sipakhala kusintha kwina, ndekuti given a Arthur Peter Mutharika ndi chipani chawo cha DPP, ndekuti akubwereranso ndithu ku State House, maka posatira ndithu kuti amenewa a DPP m'mbuyomu ndithu analuza pa chisankho chimene chinachitika mchaka cha 2020. Kutheka mwe ndi ndemanga pa nkhani imeneyi, pamene tikunazona kuti akaswiri pa ndale ndi anthu ena ndithu akuzuzula a Vitumbiko Mumba, maka posatira ndithu kuti amenewa akuoneka kuti akuchita zinthu mwaphuma, zomwe ndithu zikupereka mafunso pa nkhani yokhuzana ndi chisankho, maka ndithu zotsatira za chisankho. Ngati maganizo amenewo alipo, mutha kutifotokozera comment section. Koma tikamapereka, tikumbukenso kulemekeza maganizo anzathu. Tisaiwalire panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndicho.